Gara-gara ghânèka. Sabbhâr. Sabbhâr. Rèng binè' nèka kodhu sabbhâr, lopang dandar. Iyâ biyasa, Bu. Mon urusan bâlânjhâ rang-korang, sabbhâr. Cengngo' kalakowanna sè lakè', jhâ' pas nyengngo'an kalakowanna orèng. Empèyan mon terro sabbhâr, cengngo' kalakowanna sè lakè', enjân bâgiyân patreggân karo. Kamu tidak perlu tahu tentang lelahku di jalan, cukup engkau tahu tentang senyumku yang ada di rumah. Kan iyâ. Èngghi, enjân trek no, bâgiyân supir-supir trek no. Lesso. Alako kalowar nèka lesso. Tapè bâ'na ta' osa tao, Lè', cokop bâ'na senyum nalèkana dâpa' ka roma. Mangkana ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Sènga', engko' rè la saarè bâdâ è lowar. Engko' ghun mènta sèttong. Bilâ engko' molè dâpa' ka roma, bâ'na minimal senyum ka sèngko'. Bân mon ta' bisa senyum, nyapa. Mon ta' nyapa bân ta' senyum, jangan salahkan Aa untuk cari yang lain." Apa bânnè akopa' bân, Bu, kok malana ka bâ'na, Bu? يا نفس طيبي باللقا، يا عين قري أعينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. القائل في كتابه العزيز الكريم: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Hasyim, ajunan sè molja Kiai Zahri, tor ajunan sè molja Kiai Khalqi, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor ta'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kepala Desa Dhisa Kerta Barat. Tor jhughân sè abdhina hormati tuan rumah, sahibi hadhil hajah, Bapak Muhammad Basit sakeluarga. Malar moghâ sareng Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor jhughân sè abdhina hormati sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan jamaah pangajiân rahimakumullah. Alhamdulillah, bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana, sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara tasyakkuran Walimatul Arus antara tarètan Muhammad Mahmud sareng rajâèpon Nur Lainah Hasanah. Ngèrèng du'aaghi bersama-sama, malar moghâ kedua mempelai ka'dinto, kamantan sè kedua, dhâddhiyâ jhudhu bhâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah, mawaddah, warahmah, tor malar moghâ mènabi ghâdhuwân katoronan, katoronanna malar moghâ dhâddhiyâ katoronan sè salihin was salihat. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, sabellunna èlanjut, dân kaulâ nyo'on sambungan Fatihah sakalèyan. Ghuru dân kaulâ è Paiton Probolinggo, Kiai Haji Muhammad Hifni Mahfud, ghellâ' adhingghâl omor. Nyo'on sambungan Fatihah èngghi. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi. Al-Fatihatu khususan Kiai Haji Muhammad Hifni Mahfud, anallahu yu'li darajatihi fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa ulumihi wa nafahatihi fid din wa dunya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mator sakalangkong. Malar moghâ ajunan sè adu'aaghi, bângaseppona èdu'aaghi nadhâr èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Para rabu, Bapak Ibu, hadirin sadhâjâ undangan rahimakumullah. Orèng mabâdâ acara salameddhân pernikahan, ka'dinto ampon kaprah di tengah-tengah masyarakat. Mènabi bâdâ pernikahan, ka'dinto pastè ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân. È kalowarghâna sè binè' mabâdâ acara salameddhân, sè lakè' mabâdâ acara salameddhân. Ka'dinto para rabu, aponapa ma' ta' bu-ambu sè mabâdâ acara salameddhân? Karna kaulâ ajunan ka'dinto ampon ngaghâli bân ngaonèngè bahwa orèng ajâgâ hubungan pernikahan, ajâgâ hubungan kakaluwargaan, ajâgâ hubungan rumah tangga ka'dinto lebbi sulit daripada akabin. Mon ghun rèng akabin sakejjhâ', ghâmpang, lekkas, 10 mennit lastarè. Mon ghenna' bân khutbah nikana 30 mennit lastarè. Tapi untuk menjaga hubungan pernikahan, marè akabin, menjaga hubungan pernikahan, menjaga hubungan rumah tangga, ka'dinto ta' sakejjhâ'. Ta' cokop 10 taon, ta' cokop 20 taon, bahkan ta' cokop 40 taon. Maka dhâri ka'dinto para rabu ngèrèng du'aaghi kamantan sè kadhuwâ ka'dinto. Sè alhamdulillah samangkèn parpana lockdown. Èngghi kan sobhungè ka'dinto. Èngghi. Anèka berarti apidato kamantan laju. Bânnè mantan anyar. Ya mungkin lesso ghellâ' marè nompa' jhârân. Èngghi. Pon. Ngèrèng du'aaghi kamantan sè kadhuwâ ka'dinto. Sè salameddhin malem arè samangkèn. Dhâr padâ'â sekken. Dhâr padâ'â luar biasa, padâ'â sekken, padâ ajâgâ hubungan rumah tangga. Karna ta' langkong saporana. Orèng akabin ka'dinto menjaga hubungan rumah tangga ka'dinto sampè' samangkèn sobhung carètana cocok, tapè kèng cok-nyocokaghi. Sampè' samangkèn sobhung carètana orèng ka'dinto berumah tangga akor, tapè kèng kor-ngakorraghi. Ta' bisa, la. Mengapa seperti itu? Karena sulit untuk menyatukan dua perasaan untuk menjadi satu perasaan. Antara sifatta sè lakè' bân sè binè' sampè' bilâ bhâi ta' kèra padâ. Tapi untuk semua itu butuh proses ma'lè dhâddhi orèng sè luar biasa. Ma'lè hubungan rumah tanggana ka'dinto dhâddhi hubungan rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Makana sampè' bâdâ dhâbu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akabin ka'dinto, orèng akaluwarga ka'dinto, nyamana sabulân, sossana sataon. Mon ghi' sabulân, saè. 2 bulân, saè. 3 bulân, saè. Ollè 6 bulân, ollè sataon, pastè ampon. Pasti akan ada percekcokan. Mon ghi' ollè sabulân, makè bhâsana saè. Jhâ' pon istilah rèng Madhurâ lambâ', kecceng, ghi. Saè. Karena bhâsana sifatta ghi' padâ tadâ' sè kalowar. Sifat aslina ghi' padâ tadâ' sè ngèbâ. Ghi' bahasa bohong, lip service, bahasa rayuan. Sè cè' pon istilah dân ghulâ, "Apa yang aku mau, engkau sudah tahu. Apa yang kau mau, aku sudah tahu." Mengapa seperti itu? Karena engkau bersemayam dalam lubuk hatiku. Nah, nèka mon ghi' anyar. Sè cè' pon Kè Malik Sanusi Bondowoso, sè serrèng èghâbây istilah, orèng nèka mon ghi' tan-mantan anyar, makè kento'en ghi' abu nangka. Saè, saè, sehat ghi' mon nyar-anyar. Luar biasa. Ma' onèng ajunanna, iyâ rèng ghulâ la marè pangalaman. Panjhennengngan jhughân lastarè ampon. Mangkana orèng akabin ka'dinto kan bâdâ tello' fase, Pak. Orèng arumah tangga ka'dinto kan pasti akan melewati tiga fase. Tong, pandangan hidup. Dua, perjuangan hidup. Tello', pegangan hidup. Mon ghi' anyar ollè sabulân, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân, 5 bulân, pandangan hidup. Sekali pandang. Èngghi jhâ' nèka mantan masa' bahasa rèng matè. Dua, mon la bâk seppo, omor 30, 40, 50. Nèka perjuangan, mon. Perjuangan hidup. Dhâddhi kodhu ajhâmo, ajhâmo. Perjuangan nèka, Pak. Lho, sè ta' saè nèka sè terakhir, pegangan hidup. Mangkana mon pas bâdâ orèng seppo la omor 70 ka attas, 60 ka attas, panjhennengngan ghântèr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Omor 60 ka attas, 70 ka attas, mon pas ghi' ngoca', "Engko' mon ka attas 50, kè mon ka bâbâna 17, lècèk." Itu harapan yang tidak akan pernah kembali lagi padâ bân orèng sè ampon sobung omor, pas ghi' terro abâliyâ ka dhunnya untuk asadhâka. Ta' bisa, ampon. Tamanna ka'dissa'. Pengharapan-harapan sè ta' kèra bisa abâli polè. Dhâddhi, para rabu, tiga fase ka'dinto pasti akan terjadi dalam kehidupan kaulâ ajunan. Nah, kadhi ponapa agar rumah tangga kaulâ ajunan ka'dinto bisa sekken? Dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Bânnè ghun neng è dhunnya sè apolonga, tapè malar moghâ kaulâ ajunan, kaluwarga kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan ghu'-lagghu' padâ apolonga neng sowarghâna Allah. Orèng aromah tangga ka'dinto harus mencapai empat pondasi. Sè harus ètanem è dâlem rumah tanggana, bilâ ètanem, insyaallah ghi' è bâris bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, makè na' potona bhâkal dhâddhi na' poto sè shalihin was shalihat, dhâddhi na' poto sè saleh salehah. Amin. Napa sè harus ètanem? Tong, sango sè kodhu ètanem. Bilâ ètanem, faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah. Maka orang itu akan mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat. Apa itu? Badanun 'alal bala'i sabirun. Badan yang harus selalu sabar di dalam menghadapi semua musibah. Pèrengngaghi, orèng aromah tangga ka'dinto pastè rajâ musibana, tapè bhâkal rajâ barokana, bhâkal rajâ nè'matta. Orèng ajhâlânin kaodi'ân ka'dinto para rabu pastè èuji bân Allah. Bilâ panjhennengngan ka'dinto sabbhâr è dâlem ajhâlânin ujian sè terjadi, terutama è dâlem rumah tangga, maka pangkaddhâ bhâkal èpatèngghiyâ. Padâ bân orèng asakola. Orèng asakola ka madrasah ka'dinto. Kènè'èn, Ka'. Orèng asakola ka madrasah ka'dinto, sè jelas, mon kellas sèttong, uji'na ta' patè berrâ'. Kellas duwâ' ngantang berrâ'. Kellas tello' berrâ'ân polè. Tapè apa? Jhân naè' tingkat, jhân naè' tingkat, sabbhâr ajhâlânin, bhâkal tèngghiyâ kellassa, bhâkal tèngghiyâ pangkaddhâ. Dhâddhi, panjhennengngan nalèkana ollè musibah, èparèngè musibah sareng Allah, terutama è dâlem ajhâlânin rumah tangga, berarti kèng kellassa panjhennengngan pangkaddhâ kèng èpaongghâ'â sareng Allah. Tèngghâl sabbhâr. Ghulâ kan serrèng aberri' jimat ka panjhennengngan. Orèng nèka mon terro sabbhâr ajhâlânin rumah tangga nèka tolès lam alif, kok. Lam alif tanem dâlem dâdâna, tolès dâlem dâdâna. Dâremma? Lam alif. Tong, la jâ' iyâ. Duwâ', la dina. Tello', la torot. Mon nèka ètanem dâlem dâdâ, saè. Makè andi'â musibah dâlem rumah tangga, ta' kèra atokar. Makè andi'â musibah dâlem rumah tangga, tidak akan menyebabkan perceraian. Iyâ, jâ' dingin-dingngaghi. La dina ra la. La jâ' iyâ. La torot. Iyâ, jâ' rèng sakadhâng abâ' la neng-neng. Orèng ngaterraghi. Oh, kan bânnya' enga' nèka. Makanya yang menyebabkan permasalahan itu bukan hanya orang luar, ngastètè, makè rèng dâlem ngastètè. Sampèyan mon andi' musibah, andi' ujian è dâlem rumah tanggana, jhâ' bur-lebbur acarèta ka orèng. Tapè mator ka Allah. Jhâ' bur-lebbur acarèta ka orèng. Kadhâng bânnè mendapatkan solusi, bukan mendapatkan jalan keluar. Tapi apa? Nambâ masalah. Èngghi ponapa bhunten? Jhâ' acarèta ka manossa, jhâ' acarèta ka orèng, tapè acarèta ka pasèra? Acarèta ka Allah. Mator ka Allah. Bilâ abâ'na nèka para rabu mator ka Allah, "Illa wa ja'altu lahu makhraja." Bhâkal èberri'na jhâlân kalowar bân Allah. Apa mon acarèta ka manossa? Terutama urusan rumah tangga. Empèyan mon urusan rumah tangga, jhâ' carèta'aghi ka orèng. Marè atokar bân sè lakè', jhâ' carèta ka orèng. Èngghi mon sekken, èngghi mon parappa'na bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu ghi' èkasennengngè. Adu, mon la kadhung atokar, èomommaghi dâpa' sadhisa. Jhâ' makè abâ' la ngoca', "Sènga' jhâ' acarèta, yâ. Arè tang masalah pribadi." Iyâ. Ka'dissa' belum tentu bisa ajâgâ. Dâpa' ka lowar, tapangghi bân kancana sè laèn. "Sènga' ko' matoro'a, ro marè acarèta ka engko', ro messen ka engko', soro jhâ' carèta'aghi." Iyâ. Arè bânnè ta' acarèta, dâpa' sadhisa. Tapè panjhennengngan bilâ mator ka Allah, mator ka Allah, curhat ka Allah. Mangkana teman curhat itu, teman curhat, empèyan mon andi' masalah, sè saè nèka mator ka Allah. Bilâ mator ka Allah, curhat ka Allah, bhâkal èpanemmo jhâlân kalowar bân Allah. Amin. Iyâ, kèng bilâ ghi' ta' èparèngè bân Allah, jhâ' pul-mangampul. Kan kadhâng bâdâ orèng polana ta' èparèngè, pas ngabbhul. Allah itu tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah itu pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan. Aponapa sabâb bilâ abâ' ka'dinto mènta ta' langsung èparèngè bân Allah? Tako' bâddhâna ta' mampu. Bilâ bâddhâ ta' mampu, bellâ. Bilâ bellâ, abâ' nèka pas bhâkal dhâddhi orèng sè sombong. Aponapa sabâb? Bâddhâna ta' mampu. Padâ bân orèng anu ro, Bu, OKB ro. Orang kaya baru ro. Kan makè abhânta kan du'-leddhu' kapong. Oh, sakè' ka dâdâ. Iyâ kèng ghulâ èjâ-kajâ. Oh, èjâ-kajâ, èjâ-kajâ. Nèka anapa ma' dâ' nèka? Bâddhâna ta' mampu. Sè cè' pon istilah dân ghulâ padâ bân orèng la marè hajji polana ta' èolok pajji pas ta' atolè. Enga' nèka marè nèka, hajjiân dâpa' nèka, hajjiân dâteng marè. Mangkana kan mon lalèkan palèman umroh, palèman hajji kan kodhu apal du'a hajji bân du'a umroh rowa biyasa. Yâ apalagi, anapa? Sè laèn tako' asajârâ'â, bilâ ta' apal todus. Padahal empèyan makè la du'a enga' napa bhâi ca' Madhurâ padâ. Ghulâ pernah cabis bâdâ orèng dâteng hajji du'ana simpel, nyaman. Tadâ' Mekka Madinah, nah. Napa sè èkadu'a? Rabbana. Ngèrèng Pajji ghulâ mènta du'a, Ji. Ma' dâripadâ mèlo barokana Mekka Madinah. Ta' nèng du'a, angka' astana. Dâremma du'ana, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Al-Fatihah. Bi' ghulâ tanya'aghi. Apa cè' simpel, Pajji? Jhâ' nya'-bânnya' bhântara, mon ta' tarèma mon korang mangkat dhibi'. Ma' nyaman nyang ghulâ. Lho, orèng enga' nèka sè nyaman. Dhâddhi, empèyan mon terro sabbhâr, enga' nèka nèka nyaman, ta' kèra pèkkèran. Bi' ghulâ sempet ètanya'aghi. Mekka nèka panas, ghi, Pajji. Encan orèng mangkèn nèka parappa'na panas. Yâ, mon entar ka panas, panas, ra. Mon ta' entar ka panas, bhunten ta' panas. Sella' ghi, Pajji. Yâ, mon entar ka sella'an, sella'. Yâ, mon ta' entar ka sella'an, bhunten ta' sella'. Abdhina jhâ' rèng ta' katemmo bân sella' sakalè, jhâ' abdhina èdorong kursi roda. Ma' nyaman, enga'. Dhâddhi, empèyan mon terro ta' kèr-pèkkèr, jhân sè ghellâ' ghânèka, tanem dâlem atè. La jhâ' iyâ, la dina, la toron. Nyaman. Iyâ, iyâ pon Luqmanul Hakim, orèng nèka mon terro sabbhâr. "La tu'alliq qalbaka biridhan nas wa madhihim wa dhammihim fa inna dzalika la yahsul." Jangan sekali-kali engkau itu menggantungkan hati kamu itu kepada keriduan manusia. Baik dalam kebenciannya manusia, baik dalam pujiannya manusia. Karena semua itu tidak akan pernah ada hasilnya. Fa inna dzalika la yahsul. Tadâ' hasèlla. La dina toron. Dâmma arè la. Dâmma, Jong. Oh, molèya kadâ. Oh, yâ, bâdâ sè lèbât dâna, nah. Tako' ètemmo. Arè mon na'-kana' ghânèka lèbur. Kaulâ ollè berkat molè. Roger. Iyâ. Wah, la ka' berkat. Yâ, sè jhâ' na'-kana' ghânèka. Maghi pottrana biyân bâdâ. Ah, na'-kana' ghânèka nèka kan jhât unik. Anu, la nyala malolo. Jhâ' kadhâng maghi pan bân embuna bhâjâng kan kadhâng maso'an ka dâlem sarong bân ruku, ro. Ghi jhâ' tokol, jhâ' tèmbhâk karo ngèntoro onènga aslina bhunten produkka. Wala dada. Aduh, yâ, ajhâjhân, na', ajhâjhân, bâbânnya'. Mon, Allahumma sholli ala Muhammad. Fa inna dzalika la yasulu, karena semua itu tidak akan pernah ada hasilnya. Tiga, la jhâ' kèr-pèkkèrè. Sè penting padâ sekken è dâlem ajalani rumah tangga. Kodhu sabbhâr. Tadâ' rèng nang-mennang la ngalaèn. Maghi empèyan ta' sala, la ngalaèn. Tiga la ngalaèn. Empèyan maghi la ta' sala, èghighiri bân sè binè'. Iyâ. La jhâ' pèkkèrè. Iyâ. Mara ka' bân jhâ' enga' jârèya malolo. Torot. La jhâ' iyâ. Oh, sabbhâr empèyan. Nèka, nèka. Ghuru dân ghulâ nèka, sè sobung omor, sè mangkèn ka'dinto, beliau ka'dinto luar biasa. Beliau ka'dinto sabbhâr, yâ sabbhâr. Sala beliau ka'dinto ahlul Qur'an, hafal Qur'an, bân ka'dinto jhât khusus-khusus Qur'an ka'dinto, trè-santrèna pangafallaghi Qur'an. Sabbhâr, yâ sabbhâr. Ghi' ta' mangghi kadhi beliau. Jhâ' maghi bâdâ santrè malanggar dhâbuna beliau. Nalèkana èamitaghi. Abdhina terro ngamitaghi, ampon jhâ' amitaghi. Pesantren nèka bengkel. Mon pas sè mellèr èpakalowar, dâpa' kalowar pas dhâddhi napa? Mon capo' ghulâ, ètondhung, Ka'. Tondhung, pas bâdâ santrè mellèr. Beliau nèka sabbhâr, jhâ' sabbhâr. Dhâddhi memang orèng nèka mon sabbhâr bhâkal tèngghi pangkat. Sampè' bâdâ dhâbu dâri Raden Kiai Haji Khalil As'ad Samsul Arifin, tidak akan pernah sampai orang itu kepada ke tingkat waliannya Allah, kecuali orang itu sabar ketika menghadapi musibah yang ada di dunia. Dhâddhi orèng nèka mon sabbhâr para rabu, bhâkal èpadâpa'a ka tingkat walina Allah. Amin. Bhâkal tèngghi pangkat panjhennengngan, bhâkal molja'a panjhennengngan, bânnè ghun neng è dhunnya, tapè ghu'-lagghu' neng akhèrat panjhennengngan bhâkal èparèngana tempat sè istimewa. Panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal èdhikanè dâ'-adâ' ka sowarghâna Allah. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Salamet bâ'na kabbhi, salamet bâ'na kabbhi, salamet bâ'na kabbhi. Èdhikanè bân Allah, salamet bâ'na kabbhi. Karna bâ'na sabbhâr odi' bâdâ è alam dhunnya, la so' maso' ka tang sowarghâ. So' maso', so' maso', so' maso'. Amin. Duh, pas cè' sennengnga mon pas long-polong ghu'-lagghu', bhender. Mon pas padâ salamet, senneng ghi bu ghi? Senneng. Iyâ, kor sabbhâr, jhâ' ghu-nèngghi malolo. Jhâ' kadhâng embiyan sè maobânan ka sè lakè'. Mangkèn nèka nè serrèng lakè' omor 60 la bânnya' obâna. Gara-gara ghânèka. Sabbhâr. Sabbhâr. Rèng binè' nèka kodhu sabbhâr, lopang dandar. Iyâ biyasa, Bu. Mon urusan bâlânjhâ rang-korang, sabbhâr. Cengngo' kalakowanna sè lakè', jhâ' pas nyengngo'an kalakowanna orèng. Embiyan mon terro sabbhâr, cengngo' kalakowanna sè lakè', encan bâgiyân patreggân karo. Kamu tidak perlu tahu tentang lelahku di jalan, cukup engkau tahu tentang senyumku yang ada di rumah. Kan iyâ. Èngghi, encan trek no, bâgiyân supir-supir trek no. Lesso, alako kalowar nèka lesso. Tapè bâ'na ta' osa tao, Lè', cokop bâ'na senyum nalèkana dâpa' ka roma. Mangkana ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Sènga', engko' rè la saarè bâdâ è lowar. Engko' ghun mènta sèttong, bilâ engko' molè dâpa' ka roma, bâ'na minimal senyum ka sèngko'. Bân mon ta' bisa senyum, nyapa. Mon ta' nyapa bân ta' senyum, jangan salahkan Aa untuk cari yang lain." Apa bânnè akopa' bân, Bu? Kok malana ka bâ'na, Bu? Dhâddhi mon sè lakè' ro dâpa', dâteng alako, bânnè pas gir-gigiri, bânnè pas taghi sè mènta kreditan, bânnè pas taghi sè mènta kalambhi anyar. Tapè napa? Embiyan pas sabbhârin sè lakè'. Iyâ la dina, mayu, sè penting bâdâ sè kakanna lagghu'. Dina, mon ghun ta' padâ bân sè laèn, sè penting ko' bân bâ'na ghun la bisa senyum. Mayu mènta ka Allah, pala ta' èparèngè, dina. Oh, sèpa'. Oh, ghun la dâpa' ka roma. Pasara'an bân din-dâdin. Agigir. Mara, mara, mandi, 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 mandi. Ampon, jhâ' saka'dinto tèngghâl, sabbhâr, èngghi, Bu, èngghi. Èngghi. Bhunga nèka ta' kodhu andi' kabbhi, Bu. Orèng sè koca' bhunga nèka ta' kodhu andi' nèka, andi' nèka, bhunten. Kadhâng bâdâ orèng andi' nèka, andi' nèka, andi' nèka, tapè odi'na lebbi ruwet daripada orèng sè ta' andi'. Ta' nyaman, bhunten, makè asarèn ta' nyaman. Oladhin, yâ. Orèng nèka mon soghi ghâllu, makè asarèna kèr-pèkkèran, Ka'. Ta' ngèdhâ tèdung, jhâ' kadhâng kor la monyèn kocèng sangghu malè. Dhâri sakèng ngastètèna para rabu makè neggu' obâng kadhâng ghi' osa nyarèyaghi obun sè binè', tako' èkala' tuyul. Apa mon rèng ta' patè andi' apa nyaman ngèdhâ, jhâ' ghun nyadhân kobhung ro la ngèdhâ. Kadhâng makè sepèdana kontakka cècèr. Ngèdhâ. Dhâddhi, bahagia itu tidak harus memiliki segalanya, tapi apa? Ketenangan dalam jiwa. Padâ bân rèng tokang parkir, karo. Orèng tokang parkir nèka kan kodhu bâdâ kèr-pèkkèran, jhâ' tadâ' kèr-pèkkèran sakalè. Pasra ka Allah, nyaman. Kor la bâdâ sepèda èpamaso'. Bâdâ mobil èpamaso'. Marèna sè andi' sepèda palèman, sè andi' mobil palèman, tokang parkir la toman kèr-pèkkèran. Hidup apa èkapèkkèr jhâ' rèng ta' noro' andi' dhibi'? Artinya apa? Hidup di dunia itu jangan pernah merasa memiliki. Ingat, semakin merasa memiliki, maka akan semakin merasa takut kehilangan. Jhâ' kèr-pèkkèran, tèngghâl pasra'aghi. Bilâ èpasra'aghi, saè. Kaodi'ân ka'dinto para rabu jhâ' ro'-noro' mèkkèr, tapè pasra'aghi. Berusaha dan berdoa. Bilâ ampon usaha bân du'a ka'dinto èkabbhiyaghi, insyaallah pastè bhâkal èpanemmowa jhâlân sè terbaik, bhâkal èberri'na pètodhu-pètodhu sè luar biasa. Bilâ ka'dinto èkalakonè, bhunga bâ'-abâ'na odi' bâdâ è alam dhunnya. Amin. Tèngghâl makè bâlânjhâ rang-takorang. Biyasa kan panyakèt orèng akalowarga nèka bâdâ tello'. Tong, urusan bâlânjhâ. Duwâ', tamburuwân. Tello', na' poto. Èngghi pon napa bhunten? Bâlânjhâ. Nèka ngastètè. Ngastètè, ngastètè. Urusan bâlânjhâ. Empèyan jhâ' pas ngoca' andhi' iyâ, Buk, Buk, Buk. Halo, halo. Halo, empèyan jhâ' pas ngoca' andhi'. Huh, ma' kor-sokor bân ollè engko' lambâ'. Mon sambâ' sè mènta engko' ma' cè' bânnya'na, engko' ma' pèpèn malarat dâ' iyâ bân bâ'ân. Oh, wa', sè mènta engko' la dhâddhi DPR, sè mènta engko' la dhâddhi bupati, sè mènta engko' la dhâddhi kalèbun, ma' engko' mellas ghâllu mon odi' bân bâ'ân. Oh, jhâ' sakèng ko' abhâreng bân rowa, jhâ' non bhunga. Iyâ, jhâ' sakèng bisa apolong. Iyâ, lambâ' bâ'ân ghi' bârâddu mon samangkèn. Empèyan lambâ' la langsing mangkèn, jhâ' rèng la andi' langsung. Èngghi. Dhâddhi rumah tangga nèka jalani, jangan pernah mengingat masa lalu. Dinah sokkorè. Empèyan apolong bân sè lakè' nèka sèttong kenikmatan sè luar biasa, ampon. Ghân bisa berjuang bersama ka'dinto sèttong kenikmatan sè luar biasa. Duh, ma' ghi' nyarè orèng. Sè, yâ, rèng mangkèn nèka bânnya' rèng aro'-toro' napso. Mangkana ngastètè. Orèng akabin nèka ngastètè. Napso kodhu kencet. "Man hadama syahawati azza qawiyan fid dunya wal akhirah." Orèng sè bisa ngencet napsona, maka orèng nèka bhâkal kowat. Odi' è dhunnya kowat, neng akhèrat ghu'-lagghu' bhâkal kowat. Jhâ' ro'-toro' napso. Napso nèka kadhâng ngènyalènè, marè sèttong korang polè. Bâdâ sè raddhinan liburan ka sè raddhinan. Bâdâ sè ghântengan liburan ka sè ghântengan. Bhender? Èngghi, makè empèyan. Andi' sepèda anyar, pas bâdâ sè anyaran polè, pagghun terro. Ah, terro. Andi' mobil, paghi' bâdâ sè anyaran polè, terro. Nèka, padâ. Andi' binè raddhin, pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro. Pagghun nèka urusan napso. Mangkana dâlem surah Al-Baqarah, napso nèka para rabu. Padâ dâlem surah Al-Baqarah, ka'dinto kan menggunakan kalimat dzalika. Dzalika nèka itu. Tidak menggunakan kalimat hadza. Hadza nèka ini. Artinya apa? Itu lebih kejam daripada ini. Makanya hati-hati dengan itu, jangan pernah melupakan ini. Panjhennengngan sukses gara-gara ini, bukan gara-gara itu. Makanya laki-laki yang sukses itu, di balik kesuksesan seorang laki-laki pasti ada wanita hebat yang menemani. Tapè ngastètè rèng lakè', di balik kehancuran karir seorang laki-laki pasti banyak wanita yang menemani. Dhâddhi ngastètè, panjhennengngan jangan pernah melupakan yang pertama berjuang. Gara-gara dengan datangnya orang yang baru. Orèng sè anyar nèka para rabu dâteng polana panjhennengngan sukses. Èngghi ponapa bhunten? Coba panjhennengngan mon ta' sukses. Oh, makè nyawa ta' kèra sapa jâ, Ka'? Ya, mon la bâdâ sè sukses, ro pagghun bâdâ makè WA, no. Halo, nèka. Ngastètè, mangkana ngastètè. Rèng binè' palèng ta' bisa nahan enga' nèka. Wanita itu bisa menyimpan seribu rasa sakit, tapi tidak pernah bisa menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Adapun apa maksud ka'dinto? Karena rèng binè' ka'dinto tercipta dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Artinya wanita itu harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Mangkana, Bu'. Sampèyan, ya, rèng binè' ta' bisa tanpa rèng lakè', rèng lakè' padâ ta' bisa tanpa rèng binè'. Dâ' remma mon terro nyamana, ya la jhâlânè, papasra ka Allah. Bilâ ampon pasra, èjhâlânè, sabbhâr odi' bâdâ è alam dhunnya. Insyaallah, kaodi'na ka'dinto, rumah tanggana ka'dinto ghi' bhâkal dhâddhi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah, jhâu dâri kata perpisahan. Ghu'-lagghu' apèsa kalabân kaulâ ajunan ka'dinto èpapolonga polè neng sowarghâna Allah. Pon, sè nomer duwâ'. Ponapa sè nomer duwâ'? Tangga ponapa, pondasi ponapa yang harus kita tanam dalam rumah tangga? Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, wa qalbun syakirun. Hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Bagaimana yang selalu bersyukur kepada Allah? Orang yang selalu bersyukur kepada Allah akan diberikan nikmat yang luar biasa oleh Allah dan akan diganti dengan sesuatu yang luar biasa. Syukur, syukur. Mangkana panjhennengngan nalèkana èberri' nikmat, alhamdulillah. Èberri' musibah, alhamdulillah. Bânnè wah aghighi ro, Ka'. Mangkana tauhid nèka kodhu luar biasa. Coba bayangkan, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dhimèn 13 taon bâdâ è Mekkah, è kota Mekkah. Ka'dinto yang diperbaiki urusan tauhid. Tauhid. Bilâ tauhid ka'dinto sèpa', para rabu, bilâ kayakinan ka'dinto sèpa', bilâ kakowadhân ka'dinto sèpa', maka bhâkal saè kabâdâ'ân dâ' bingkèng. Ta' langkong, saporana, mangkèn ka'dinto jhâman ampon akhèr. Èngghi. Sampè' bâdâ dhâbu, "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto ka'dinto jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng bânnè jhân sèpa'. Bâkto ka'dinto jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng bânnè jhân saè. Tapè bâkto jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng syarrun minhu, jhân rosak. Bânnya'an sè marosaka daripada sè mabhendher. Hatta talqau rabbakum, sehingga kaulâ ajunan ka'dinto èdhikanè sareng ajunanèpon Allah. Kapan itu? Kiamat. Mangkana kodhu ngastètè. Keyakinan luar biasa, selalu bersyukur kepada Allah. Bila selalu bersyukur kepada Allah, rumah tanggana ka'dinto bhâkal dhâddhi rumah tangga sè sekken. Amin. Ghi' sokkor. Mangkana mabânnya'an patajemman wirid, ko. Mangkèn nèka akhir zaman. Tapotran biyan polè. Mon terro dhâddhi orèng molja. Pabânnya'an wirid mangkèn. Patajemman wirid, to. Atapa, Bu'? Atapa? Bânnè atapet. Atapa? Pabânnya' maos sholawat. Pabânnya' wirid. Biyan mangkèn nèka akhir zaman, Bu'. Ta' padâ bân zaman panjhennengngan dhimèn. Mangkèn nèka mon sè marosaka cè' bânnya'an. Bhender? Bânnya'an sè marosaka mangkèn. Mangkèn tempat sè palèng aman mangkèn ghun karè duwâ', lembaga pendidikan sareng pesantren. Anèka mon terro salamet tapotran biyan ghun sabâ' kaduwâ nèka, neng akhir zaman. Jhâman ampon bhidhâ. Ta' rèng mon jhâman panjhennengngan dhimèn ghi' saè, Ka'. Jhâ' makè in-mainan kan saè mon lambâ' ta' patè marosak kana' poto. Èngghi. Ta' patè marosak mon lambâ'. Jhâ' makè nyanyian bun-lebur mon lambâ'. Ta' patè bâdâ susunna, tapè lebur. Ta' patè bahaya kana'-kana'. È kamma lambâ' jhâ' mon in-mainan bân lagu lambâ' ta' patè bâdâ. Palèng santa' rèng dinna' rè kan mon alagu rowa, Es Lilin cabbhi ro. Es Lilin cabbhi ayu bibit tas mon nyerra ayu nyerra. Nyerra otang ayu tang, tangghâl 6 ayu 6 dè ro. Nambung pètè ayu tè, tèkos yuling ayu ling, ya kèng jhâ' terrossaghi. Arè-arè mon pas terrossaghi, rosak. Apa mon mangkèn? Oh, bânnè la. Jhâ' makè laguna ombu' celleng ghi' buru ra. Anu, anu, lewat. Wah, enga' ka Umi Laila. Anu, santrè nèka. Luar biasa. Ya, mon santrè. Adâ' jhâjhân, mon. Malekka. Anèka, ya Allah, mangkèn nèka mon lagu nyamanya. Ya, mon in-mainan mon lambâ' saè. Ya, mangkèn biyan kan saè lambâ'. Adâ' sè bahaya, makè ta' kapottoran, adâ' sè bahaya. Saè makè rumah tangga kan sekken mon lambâ'. Tadâ' istilah rumah tangga bongkar pasang. Mangkèn kan bânnya' ampon istilah rumah tangga bongkar pasang, nèndhâr rumah tanggana artis. Nèser ka takdir ghâbây ro-morowan malolo. "Kenapa kamu menikah dengan ini?" "Takdir, Kiai." "Loh, kok bisa?" "Takdir, Kiai." "Loh, kok nikah lagi?" "Takdir, Kiai." Nèser ka takdir. Mangkana mangkèn nèka jhâman ampon jhâman akhir. Iyâ, nèka, nèka, nèka. Anèka HP nèka ngastètè, cè' ngastètèna. Anèka bisa bhâghus, bisa majhubâ' nèka. Nèka mon bhâghus soro nyarè ayat, ghellem. Soro nyarè hadis, ghellem. Soro nyarè kabhâghusân sè laèn, ghellem. Nyarè dalil, ghellem. Kèng nèka soro marosak padâ ghellem. Yâ, rèng kadhâng abâ' la neng-neng kanca neng-neng lèbât WA. Ta' ècengngo' man-èman. Ècengngo' tako' dhusa. Padâ bân orèng, ghulâ pernah kaonjhângan, è adâ'ân ghulâ nèka bânnya' pickup. Bânnya' pickup, antriyan, maso'a, maso'a. Ghulâ bâk ngabudi. Jemaah maso'a bânnya' pickup. Ta' rèng pas èyabbher angèn, nyamana rokka. Rokka èyabbher angèn. Ghulâ pas ngoca' ka sopir, "Ambu, ambu, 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 ambu. Arèya entar ka pangajiân." Mangkana, ambu, ambu, ambu. Arèya èyabâs dhusa, ta' èyabâs man-èman. Kèng sè pènter nèka lakè'an. Sè pènter nèka lakè'an. Lakè'an nèka nyaman, pas temmo bâdâ è budi. Binè'an tello'an, lakè'an sèttong è budi. Alasanna napa? Ajâgâ tako' bâdâ sè ghâgghâr. Ghulâ padâ terro nompa'. Pak, Kak, Kak, embiyan. Embiyan mon nompa' pickup. Halo, halo. Embiyan mon nompa' pickup. Dinah makè ta' ajâgâ è budi. Sè binè' soro pakadâ'. Lakè' mon jhâ' ta' ajâgâ è budi, palakè' kabbhi. Jhâ' rèng mangkèn nèka bânnya', lakè'en sèttong, binè'en tello'an, can sè lakè' mayu. Apa bânnya' nèka? Yâ, embiyan jhâ' nget-nengnget. Embiyan jhâ' nget-nengnget. Halo, jhâ' nget-nengnget. Embiyan mon entar ka pangajiân, makè ngangghuy rok, rok jiyâ tegghu', yu, padâ, yu. Kènèsèrèn sè è budina ro, yu. Heeh. Èyabâs dhusa, ta' èyabâs man-èman. Heeh. Jhâ' rèng makè lora jhughâ manusia. Ghulâ ghi' enga' neng è Rambènang abit ampon, mungkin setengah tahun yang lalu. Ghulâ pernah abhâreng sareng Kè Kholil Yasin. Acara majlis, acara majlis-majlis sholawat. Ta' rèng Kè Kholil Yasin aghutè' ka ghulâ. Peddhâng ajunan. Apa ponapa Kè Kholil Yasin? Ka'dinto bâdâ è adâ'na ajunan. Pas temmo bâdâ rèng binè' nyambi na' poto, pas sambi dâ' iyâ, yu, parman marhaba. Nyang ghulâ, aduh, arè musibah, ta' khusu'. Mangkana, embiyan jhâ' nget-nengnget. Halo, embiyan makè la nompa' pickup serasa Alphard, ro. Sadar, yu, padâ iyâ, yu. Èdu'aaghin bi' ghulâ embiyan ter pas soghi kabbhi. Ter lancar rejekkèna kabbhi. Pokokna ter ta' nyangkolna otang ka na' poto kabbhi. Èngghi, embiyan ter lancar rejekkèna kabbhi. Rumah tangga ter padâ sekken. Mon nèka para rabu lancar, insyaallah makè rumah tanggana sekken. Amin. Èngghi. Embiyan terro lancar rejekkèna, terro, terro, terro. Terro, terro lancar rejekkèna, terro. Embiyan ter dâpa'a ka Mekkah Madinah, ter lancar rejekkèna. Embiyan terro, terro, terro. Embiyan terro dâpa'a ka Mekkah Madinah, terro. Rèng binè' nèka palèng ghâmpang, lè, Bu. Bu, rèng binè' nèka palèng ghâmpang. Heeh. Rèng binè' nèka palèng ghâmpang. Embiyan mon terro ghun ollè ghânjhârân umroh gratis nèka ka sè lakè' nèka marèn, yâ. Anèka dhâbuna Ra Karor, lho. Cicèdhâ Syaikhona Kholil. Rèng binè' nèka mon terro ollè ghânjhârân umroh gratis, ghâmpang nyarana. Dâ' remma, masangngaghi sarongnga sè lakè'. Umroh, umroh. Dhâddhi embiyan marèna palèman, mayu mon umroh. Abâ' umroh dâ' emma jhâ' rèng hajjiyân ghi' ta' molè. Bâ, dhâbuna lora ghellâ' neng pangajiân, no. Ghân masangngaghi sarong ro padâ bân ollè ghânjhârân umroh. Mangkana ko' terro umroh. Nyang sè lakè' mayu mon nompa' pesawat. Embiyan mon terro lancar rejekkèna nèka baca. Baca. Embiyan pablebur maca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Alam nasyrah pajhât bânnya'an. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Pajhât bânnya'an. Mon bisa sampè' 11 kalè. Embiyan marè maos surah ka'dinto pas mator ka Allah. Pènta ka Allah. Napa sè èpènta? Insyaallah èpateka hajhât bân Allah. Embiyan terro napa? Jhâ' dus-todus. Orèng mènta ka Allah nèka orèng adu'a, jhâ' dus-todus. Embiyan makè la ta' onèng maca bhâsa Arab. Kon ca' Madhurâ. Jhâ' dus-todus. Tadâ' larangan orèng adu'a ca' Madhurâ pas ta' ètarèma. Ca' Madhurâ. Pajhât Madhurâna. Kamma rèng lambâ', rèng lambâ' nèka mon nompa' sepèda kan ta' patè bâdâ du'a Arab. Lambâ' nèka kan ta' patè bâdâ du'a Arab. Kamma mon rèng lambâ' jhâ' ta' patè apal du'a safar. Rèng lambâ' nèka mon nompa' sepèda, nompa' mobil, ta' ghun maca kassa'. Can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' apa-apa, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamet, Kè? Salamet. Bâdâ dalilla? Bâdâ. Napa? Ridallah fi ridal walidain. Ridhâna Allah nèka bâdâ neng ridho neng seppo duwâ', mola can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' kèra bâdâ apa. Paghi' bâdâ apa? Nyaman, salamet. Can eppa' la tadâ' apa, can embu' ta' apa-apa. Paghi' bâdâ apa? Salamet. Dhâddhi, embiyan mon ta' apal du'a safar la ghânèka baca. Can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' apa-apa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mangkat patèrès, Pa'. Bâdâ napa? Ta' kèra bâdâ napa. Embiyan ngèdhing kabhâr èngghi. Dhimèn jhâ' rèng bâdâ carètana malèng nèka para rabu sè èkadu'a jhâ' ghun du'a akiko. Du'a akiko nèka bâdâ malèng, malèng nèka tegghu cè' tegghuna. Tegghu cè' tegghuna. Makè èpeddhong salamet, èpeddhong èsabâng orèng salamet. Ta' rèng ghun maca napa? Ngamallaghi jhâ' rèng ta' pernah mondhuk, jhâ' rèng nyamana la malèng. Ta' pernah mondhuk, ta' pernah asakola. Maca du'a, bâdâ tolèsan, du'a akikoh, pas èbâca du'a akèkèt. Lho, nèko pas tegghu, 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 tegghu. Akhèrra pas èparèksanè bân kancana. Iyâ, bâ'na nè ma' salamet malolo. Ngèco' è dissa salamet. Bâ'na dhâddhi malèng salamet. Iyâ, rèng ko' andi' du'a. Engko' pernah nemmo bâdâ du'a tolèsan du'a akèkèt. Ternyata ghilâ èparèksanè, teppa' ka du'a akikoh. Arè mon la yakin cè' nyaman, yakin cè' mantep. Iyâ, kènjâ' matom, yâ, yâ, macam nèka. Oke. Dhâddhi, mon terro lancar rejekkèna, pabânnya' maca surah Al-Insyirah. Alam nasyrah, alam nasyrah laka sadrak wa wada. Insyaallah lancar rejekkèna. Sampèyan kor andi' usaha, èngghi. Insyaallah lancar rejekkèna. Iyâ, mon ta' andi' usaha, makè la du'a dâ' remma ta' kèra mandhi, Ka'. Sampèyan pas adu'a malolo, Alphard, ya Allah. Innova, ya Allah. Carry, ya Allah. Iyâ, ta' bisa, Ka'. Mon ta' alako sakalè. Ajâ la reppat. Èngghi. Dhâddhi kodhu andi' lako. Bilâ lakona ka'dinto luar biasa, apa yang menjadi hasil harus selalu disyukuri. Bilâ èsokkorè, Ka', bhâkal andi'â sifat padâ bân maddhu, karo. Padâ bân maddhu. Dâ' remma maddhu. Maddhu nèka para rabu manis. Aponapa sabâb? Karena nyarowan nèka selalu bersyukur kepada Allah. Nyarowan nèka kan sokkor malolo. Ta' adhâ'âr kecuali kèng ghus-bhâghus. Mon bânnè sè bhâghus ta' èdhâ'âr, mon bânnè din-dibin ta' èngala'. Nèka kan nyarowan. Bilâ ampon kalowar, manis. Syukurnya itu manis, dhâddhi maddhu, dhâddhi tamba. Gara-gara aponapa? Iyâ nyarowan. Dhâddhi sampèyan mon andi' sifat padâ bân nyarowan, nyaman. Manis, maddhuna manis, dhâddhi jhâmo. Anèka mon orèng sè selalu bisa bersyukur terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Sekken, Pak. Makè ta' pottrana, jhâmo, Pak. Manis, bânnya' rèng apolonga. Iyâ, kè mon pas dhâddhi bilis. Andi' sifat padâ bân bilis, ta' nyaman, bhunten. Ta' lebur asokkor, padâ bân bilis. Bilis nèka kan ta' lebur asokkor, kol nemmo kolè' èkèkkè'. Abâ makè nyarowan kan padâ ngèkkè', kè. Tapè ngèkkè' nyarowan nèka ghi' nyambi manfaat. Napa? Bilâ orèng nèka èsengnga' nyarowan, ghi' bâdâ manfaatta. Napa manfaatta? Saraf sè ta' patè afungsi, bhâkal afungsi polè. Dhâddhi sampèyan marèn palèman. Mon bâdâ sè ta' patè bisa ngonjhur, dhuli nyarè, wah, nyarè nyarowan. Pernah bukti, kè? Iyâ, mon ghulâ ghi' ta' pernah nyoba. Kè, sampèyan mon nyoba kadâ', yâ, torè ngèrèng. Tapè bhunten èsto. Jhâ' rèng ka'dissa' saraf-saraf sè tegang ka'dissa' bhâkal afungsi polè. Sampèyan sè asolat la ta' patè sèpa', Buk, Buk. Sè solat la ta' patè sèpa'. Dhuli, terapi, terapi, terapi. Insyaallah. Insyaallah. Iyâ, insyaallah. Iyâ, kor yakin insyaallah bhunten wala salamet. Kèng ghulâ ghi' ta' bângal nyoba. Nyok, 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 nyok. Èngghi, mo' ba. Nyok, nyok. Bon, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu, nèka bâdâ duwâ' pondasi ka'dinto tanem kadâ' dâlem rumah tangga. Sè partama kodhu sabbhâr ketika mendapatkan musibah, sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto wa qalbun syakirun, hati yang selalu bersyukur terhadap Allah. Sè nomer tello', terakhir, paham, Bu? Bâ malem rè la. 10.30 la. Bon, sè nomer tello', nèser ka manten arè, bon, ka tuan rumah. Tuan rumah nèka ghulâ yakin ghi' kèr-pèkkèran. Ghi' sossa. Tuan rumah nèka nyaman adhâ'âr lagghu' mon la mantanna padâ kabeccè'an. Mon la sè mantan lakè' bân sè mantan binè' la padâ dâ' iyâ, roh. Mon ta' ngoca' makè tuan rumah, "Pona mon tang-otang," sè tè. "Pona mon tang-otang." Padahal ghi' ta' pona, ghi' ghun pona la ana' la padâ nyaman, no. Yâ, ghi' mon tadâ' anu sakalè, sossa. Jhâ' makè ghi' ta' anu, ghi' ta' ngakan, ta' èghâressa, jhâ'. Èngghi, mon embiyan jhâ' rèng ghun penonton, saè. Èngghi, ghulâ bân embiyan nèka kan penonton, mon pemainna kan napa can sè kaduwâ ghânèka. Èngghi, gol ta' gol napa can sè kaduwâ. Mon penonton kan jhâ' mattowa noro' ka pemain. Padâ bân dhi' bâri' antara Argentina bân Indonesia. Wuh, orèng ru-bâru, orèng dâso' gridhu kabbhi. Bâjâna ro tendhângnga nga' riyas. Gridhu. Arapa ma' ta' èteppè sè ghun tendhângan nga' ro. Jhâ' paham maènna dhibi' ro padâ ta' tao. Èngghi, mon jhâ' nèka penonton. Nèka penonton. Nèka lèya, no. Mon mantan nèka ta' ngènèng lem-malem, Pak. Ta' ngènèng lem-malem. Nèser-nèser ka pemain. Kèng cora' pemainna la maso' kadâ', èngghi torè, empon. Ghulâ pangaran ghulâ ngala' satengnga jhâm. Pèkkèran ghulâ ta' patè asambhung, kèr-pèkkèran. Ghulâ kapèkkèran. Jhâ' rèng nèka ghuru sè sobung omor. Ghulâ insyaallah lagghu' berangkat. Kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèran. Dhâddhi, iyâ, mayu. Nèser sè ngonjhâng, la abit nèka sè ngonjhâng. Ghulâ ngèstowaghi tuan rumah. Iyâ cocok, angghuy, ta' cocok, dinah ma' soro sapa ngonjhâng. Kènyan sè ghellâ' ro. Panas? Ta' panas. Ya, ghulâ ta' entar ka panas, ya. Padâ. Cocok? Ta' cocok. Torot. Sè penting sè roma cocok. Èngghi, Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello', terakhir, paham, Bu? Kadhi ponapa para rabu pondasi yang harus kita tanam è dâlem rumah tangga kita, agar rumah tangga ka'dinto menjadi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah, wassakha'u. Rumah tangga ka'dinto kodhu padâ salèng lambâ'. Sè lakè' lambâ', sè binè' kodhu padâ salèng lambâ'. Artèna mabânnya' sedekah, kodhu padâ lambâ', lambâ', lambâ'. Bilâ lambâ' ka'dinto, bhâkal ka na' potona ka'dinto nyapcap barokana ghu'-lagghu'. Yakin na' potona ka'dinto bhâkal èdhâddhiyâghi na' poto sè soleh-solehah. Amin. Gara-gara lambâ' rèng seppona nanem sèttong kabhâghusân, makè na' potona ka'dinto ghi' bhâkal èpadhâddhi orèng bhâghus sareng Allah. Panjhennengngan ngaghâli, bâdâ orèng ka'dinto para rabu lambâ' cè' lambâ'na. Dâri sakèng lambâ'na dhimèn, Kè Khatib seppo ka'dinto para rabu nalèkana lastarè ngaso'aghi Suratul Fatihah ka Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Kè Khatib seppo ka'dinto orèng Kedungdung, Kecamatan Modung. Beliau ka'dinto asli Kedungdung, Kecamatan Modung. Nalèkana lastarè ngaso'aghi surah Fatihah ka Syekhona Khalil, Kè Khatib seppo ka'dinto palèman ka dâlemma, palèman ka compo'na, pas mator ka amana, "Aba, abdhina samangkèn ampon lastarè ngaso'aghi surah Fatihah, abdhina ampon lastarè bisa maca surah Fatihah." Ponapa dhâbuna abana? "Mon bâ'na la marè bisa maca surah Fatihah, karè satèya tang tugas." "Kadhi ponapa tugas ajunan, Aba?" "Engko' satèya terro asalameddhâ, bâ'na ghân bisa maca surah Fatihah, engko' satèya asalameddhâ sabânnya'an orèng dhisa rè bi' engko' nyambelliya sapè sabânnya'an orèng dhisa." Anèka dâri sakèng lambâ'na. Akhèrra napa? Gara-gara lambâ' nèka para rabu, pas katoronan-katoronan, gara-gara ka'dinto, katoronan-katoronan pas dhâddhi orèng jâ-molja. Ghân surah Fatihah nyambelli sapè. Polè pas bisa maca Qur'an. Polè pas bisa andi' èlmo. Nèka kan luar biasa. Èngghi ponapa bhunten? Èngghi. Dhâddhi kodhu lambâ'. Bilâ lambâ' bhâkal èghântè'na bân Allah. Lambâ' èghântè'è bân Allah. Lambâ' èghântè'è bân Allah. Bhâkal dhâddhiyâ sèttong jhâlân kasalameddhân. Kaulâ pernah katamoyan bâdâ orèng atanya ka dhân kaulâ, "Èngghi, ra, orèng nèka mon asadhâka ka masjid, tekka' ghun 500 bâ' maso' sowarghâ, ra?" "Maso'." "Nompa' masjid, ra, ghu'-lagghu'?" "Nompa'." "500, ra?" "Èngghi, nompa'." "Abdhina makè lèng 500 kèng ikhlas, ra?" "Èngghi." "Bhâghus, ra?" "Bhâghus. Tapè bâdâ sè lebbi bhâghus." "Ponapa, ra?" "Bânnya' ikhlas." Apa makè sakonè' ra maso' sowarghâ? Maso' cè' maso'an ghu'-lagghu'. Nompa' masjid, nompa' cè' nompa'an ghu'-lagghu'. Iyâ kèng embiyan jhâ' mènta pa-imaman, cokop ghân dhâk-ondhâk. Apa masa ka'dinto, ra? Iyâ mon mènta pa-imaman kan tergantung parjuwanganna. Mon pas embiyan 500 mènta pa-imaman, modâ ghâllu. Padâ bân rumah tangga. Rumah tangga nèka mon terro salamet, pabânnya' sadhâka. Palambâ' embiyan. Ka sè binè' palambâ'. Anèka marèn 10 Muharram nèka. Anèka marèn 10 Muharram. Mon bisa sè binè' pacè' bhungana. Anèka enga' Dzulhijjah marèn. Mangkana bâdâ ca'èpon ulama, bâdâ sèttong katerrangan, di antara tangghâl 1 sampè' 10 Dzulhijjah ka'dinto, mon bisa panjhennengngan lebur mabhunga ka orèng. Bilâ lebur mabhunga ka orèng, ta' osa pènta bhâkal èpabhunga bân Allah. Coba, Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Pak, ca'èpon Syekh Hasan Al-Basri palèng lambâ'na orèng. Badlun nada. Ini lagi, ini lagi, lambâ'. Bahkan sèttong carèta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' pernah nola'an pangemmis. Dhâddhi pasèra bisa sè rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi, nyo'on ka Ghustè Kanjeng Nabi, pastè èparèngè bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dâri sakèng lambâ'na Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, mon kita kan laèn. Kaulâ bâdâ rèng ta' pènter, wah, ngoca' ta' langkong sobung orèngnga. Padahal sè ngoca' teppa' ka tuan rumana. Arèya mon soro malambâ', wo, mon soro mènta. Mana lagi, mana lagi, mana lagi. Mon soro asadhâka, ndak lagi, ndak lagi. Ngala'a malolo. Èngghi. Anèka. Pas ètanya'aghi, "Maso' sowarghâ?" "Maso'." Iyâ kèng jhâ' mènta pa-imaman, ta' patot bân parjuwanganna. Salamet, salamet. Iyâ kèng arobbhu' padâ 500, Ka'. Iyâ mon 50 orèng sè nyabâ' 500 ka masjid, iyâ apolong bân orèng sè 50. Iyâ mon ontong salamet, ta' ontong ta' salamet. Iyâ mon mènta pa-imaman, parjuwangan. Apapun itu kan tergantung perjuangan, bener? Bilâ parjuwanganna ka'dinto luar biasa, maka yang akan didapatkan juga luar biasa. Padâ bân na'-kana' dât-ngodâdân, wah, lebur ka rèng binè', pas ghun neng-neng malolo. Ollè? Ta' ollè. Pas ghun ngoca', "Lebur, lebur, lebur." Dâri jhâuna ro ghun lebur, mengagumi secara jauh. Ndak bisa. Karena wanita itu akan lebih memilih dengan seorang laki-laki yang membawa mahar di depannya daripada seorang laki-laki yang membawa mawar di depannya. Mon ghun parjuwanganna membawa mawar apa? Mahar. Makanya laki-laki yang hebat itu mereka yang berani datang ke rumahnya, bukan mereka yang mengatakan cinta di dalam HP-nya, kan dâ' iyâ. Yâ mon seppo rè adâ' la, Bung. Tadâ' cinta mon bân la, Bung. Ta' èolok nyamana ontong. Mon ghi' nyar-anyar, oh, papa mama. Makè rèng Kerta Bârâ' kan papa mama. "Papa mau ke mana?" "Ngarè'a, Mama." "Mama mau ke mana?" "Ra-kora, papa neng dâpor." Ya, papa mama, ghi' cintana luar biasa. Di-budina mama tuan di dalam dâpor. "Hati-hati, Papa, di jalan itu arè' bersama sak-saknya sudah disediakan." Pabânnya' ollèna ngarè', Papa, karena sapèna cè' bânnya'an. Oh, mon la laju, Allah, ta' èolok nyamana ontong. Marè ngakan, to? Marè la dhiya. Awah, berarti bâ'na sè matadâ' tellor ghellâ', sè sa'-kassa'. Arè mon la laju, adâ' ta' ka'-cekkan sakalè. Buk. Sènga' jhâ' aobâ. Parasa'an sampèyan sè lakè' jhâ' aobâ ka sè binè', sè binè' padâ jhâ' aobâ ka sè lakè'. Ghi, Bu, ghi? Jhâ' aobâ, jhâ' aobâ. Yâ, biyasa bâdâ tokar, biyasa. Mon tadâ' tokar, tadâ' nyara-nyara. Kèng embiyan ta' langkong saporana. Ngastètè, rèng binè' bilâ andi' musibâ, jhâ' pas-trapas ghâllu. Jhâ' pas minta'an pèsa. Bilâ bâdâ orèng binè' nèka minta'an pèsa, kadâ' ka sè lakè', ghu'-lagghu' bhâkal èsabâ'â neng tempat sè luar biasa, èngghi ka'dinto naraka VIP. Ghu ta' la ngètèk. Tuktsirnal lakna wa takfurnal ashir, ngastiti. Mangkana embiyan mon andi' musibâ, andi' masalah, jhâ' pas minta'an pèsa. "Pèsa ko', pèsa ko', pèsa. Molèya ko', molèya, molèya, molèya. Aku sudah tidak kuat menahan semua ini." Prer. Harus pas èdina ongghu pagghun karè kastana. Sè lakè' teppa' cè' sabbhâr. Sè binè', "Molèya ko'?" "Iyâ." Adhu, din pas teppa' ka labâng, pas ngoca' sè binè', "Apa? Acora' èdina ongghu engko'." Sè lakè' cè' sabbhâr, "Mayu, can molèya." "Iyâ ko' molèya." Akhèrra bân sè lakè' èyatorraghi ka sè roma, ka teppa' ka romana, ka mattowana. "Apa ma' rombongan molè, Cong?" "Nèka kerrong ka embiyan, Nya'." "Apa ma' nyembi bân kompoy?" "Èngghi, kerrong kabbhi ka embiyan." "Apa bân dâ' emma'a?" "Tèghâl abdhina ghi' palèmana è roma, tako' ghi' bâdâ acara." "Oh iyâ, di-budina masè binè' kaseppèyan, ollè samènggu temmowa WA ka sè lakè'." "Dâ' remma padâ bârâsân, na' poto." Aro bânnè kèng atanya ana'na, arowa kèng la kerrong. Mangkana ngastètè, Buk, mon andi' musibâ, ngastètè. Jhâ' pas-trapas ghâllu, tahan kadâ', bilâ ta' buwâ' kabâlâ ka sè lakè'. "Nèka, Ka', ghulâ andi' parlo ka embiyan. Ghulâ ta' kowat, Ka'. Ghulâ ta' kowat. Ghulâ sè aghigghir embiyan, ghulâ tako' teppa' ka rèng binè' sè ta' solèha. Bilâ ghulâ bângal ghâllu ka embiyan, ghulâ ghu'-lagghu' tako' ta' maso' sowarghâ." Sèpa'. Sèpa'. Oh, engko' la bâdâ apa pas mènta pèsa. Mangkana ngastètè, jâgâ. Neng, neng, neng. Leneng, neng, ngono, no. Wa hafidil lisan, jâgâ lisan. Leneng, neng, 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 ngono, no. Mangkana embiyan mon ta' kèng bâdâ ponapa sè tèng-pentèng, leneng, neng. Jhâ' ro'-noro', neng, neng. Ghi, bhender. Artinya apa? Keluarga nèka bisa saè bilâ bisa kerja sama. Shalahul ummah bi shalahil a'immah, wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Bhâghus ta' bhâghus pemimpin, napa can rakyat. Bhâghus ta' bhâghus rakyat, napa can pemimpin. Bhâghus ta' bhâghus sè lakè', napa can sè binè'. Bhâghus ta' bhâghus sè binè', napa can sè lakè'. Sè lakè' bhâghus kèmon sè binè' ta' bhâghus, padâ ta' bisa. Sè binè' bhâghus, sè lakè' ta' bhâghus, padâ ta' bisa. Dhâddhi sè duwâ' padâ saling membutuhkan. Karna rèng lakè' nèka ibarat bumi. Dâ' remma bumi? Bumi nèka kan ghesset. Rèng lakè' nèka mon ghi' ta' andi' binè kan ghesset. Padâ bân binè. Padâ bân ghi' ta' abinè karo kan ghesset. Na'-kana' dât-ngodâdân nèka kan padâ bân bumi, dâ' remma ghesset. Ghesset malolo. Kola bâdâ apa keluar, kola bâdâ apa keluar. Bumi ghesset. Bumi nèka mon terro ta' ghesset, kodhu bâdâ pakona. Apa pakona? Ghunong. Mangkana rèng binè' nèka kan ghunong. Ghâbây napa? Ghâbây pakona rèng lakè', ghâbây pakona bumi. Kan mangkana mon ghunong la bânnya' èlang kan ghesset polè. Èngghi, mangkana embiyan nèka kan dhâddhi ghunong. Dhâddhi, Nanti, nèka mon terro ta' ghesset, ta. Iyâ, jhâ' rèng la ghunong, dâ' remma ghunong. Kodhu mako, bilâ èpako, ta' ghesset. Saè, sè lakè' saè, sè binè' saè, maka bhâkal andi'â katoronan sè saè. Pon, nèka kadâ'. Tello' nèka tanemmaghi dâlem rumah tangga kaulâ ajunan. Bilâ ètanem, kaulâ yakin, ngèrèng adu'a ka Allah, malar moghâ keluarga kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâna ghi' bhâkal èpadhâddhiyâ keluarga sè salamet dhunnya akhèrat. Bhunga dhunnya akhèrat. Na' potona ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ na' poto sè saè, bhâkal dhâddhiyâ na' poto sè shalihin was shalihat, bân malar moghâ kamantan sè kaduwâ sè ghun karè korsèna. Malar moghâ kamantan sè kaduwâ, di mana pun engkau berada, torè du'aaghi ka Allah. Tarètan Muhammad Mahmud sareng rajhièpon Nurzainah Hasanah, ngèrèng du'aaghi ka Allah, malar moghâ dhâddhiyâ keluarga pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, sanaosa èberri' musibah, malar moghâ padâ'â sekken sè kaduwâ. Tapè malar moghâ sè kaduwâ ka'dinto odi'in torè pabhunga'a terros sareng Allah. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir sè mabhunga ka tuan rumah torè pabhunga'a bân Allah. Kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, na' potona sè hadir, malar moghâ ghu'-lagghu' ta' èdhikanin bân Allah, kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah, palèman dâri tempat ka'dinto, sè andi' kasossa'an dâri èangka' kasossa'an èghântè'è kabhunga'an bân Allah. Pon saka'dinto dâri abdhina. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, tor malar moghâ bisa èamallaghi keluarga kaulâ ajunan dâr padâ'â sekken, dâr padâ'â apolong ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Saka'dinto, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summassalamualaikum. Du'a. Du'a lah. Maghi berkat terros du'a. Ghulâ maranyèng polana bâdâ dâpor nèng ngènè, ngènè. Ini bagian pahlawan-pahlawan tanpa tanda jasa nih. Terlanjang omor mèyan, Pak, kabbhi, Pak. Sè bagian dâpor nèka, iki, bagian tokang tana. Ayo, ini karela ameng nèka, ini demi kita nèka. Terlanjang omor mèyan. Termasuk sowarghâ bân buk-sebluk nèng ngènè. Oke. Ini kan dhâddhi tandhâ nèka. Bâdâ kabhâghusân. Oh, mon tadâ' nèka ta' ngakan, ya. Ya, ghulâ ghi' ta' èberri'. Oke. Terlanjang omor kabbhi, terlanjang omor kabbhi. Embiyan panas, mangkèn molaè ghellâ' embiyan panas, semma' bân tomang, tapè ghu'-lagghu' torè pacellep bân Allah. Torè pamaso' sowarghâ bân Allah. Sih. Sabbhâr polè. Oke, bilang. Ya, makè roko' jiyâ nyaman, jadi. Wah, ngèrèng tetep kalabân du'a. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultani. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syajaratil aslin nurani wa lamatil qabdatir rahmani wa afdhalil khaliqatil insaniyah wa syarafis suratil jismani wa ma'dinil asrar rabbani wa zainil istifaiyah. Sahibil qabdatil asli wal bahjatis sani war rutbatil aliyah man indarajatin nabiyuna tahta liwa'i famin huwa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta la yumita ma afnaita wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khatayana kullaha wa liwalidina wa li ikhwanina wa li masyayikhina wa li muallimina wa liman ahsana ilaina wa lil huquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama' bainahuma fi khair. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama' bainahuma fi khair. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama' bainahuma fi khair. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra wa Aisyatar Ridha. Ya Muyassir, yassir, ya Mudabbir, mudabbir, ya Musahhil, sahhil. Sahhil alaina kulla asir, sahhil alaina kulla asir, sahhil alaina kulla asir. Bijahil basyirin nadhir. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.